Тун пайрам хандых айының, июньның, халғанҷы тына кӱннерінде таныхталча. Салылған кибір хоостыра чон ӱлӱкӱнге ікі чыл пазынаң чыылысча. Че пылтыр чуғынҷах ағырығ тарап сыхханда, аны иртірбеске чарадығ алылған. Пӱӱл пайрам 25-26 июньға килісче. Пу кӱнде ағаа тимненіс хызында парча. Сағай чазызында пӱдірігҷілер хайынчалар. Пӱӱнгі пӧгін турған піске самый ценный идібізерге, наачылабызарға. Мының алдында итчеткеннер фанеранаң, ӱлӱкӱн соонаң аны хыялыбыссаңнар, ам ит салдыбыс, нименең, пятёрка досканаң, 5 на 15-тең, ам мағат, ниме, тытлығ полар, и кізілер танцевать поларлар. Пайрамны тимнеп иртірче республиканың Семён Кадышевтің адынаң культура паза чон чайаачызы кіні. Пӱӱл хакас эпозының чылында кӧрігҷілернің хайиина «Кӧк пуғадаңар кип чоох» сығарылар. Анда 100-че кізі, 40-ча ат аралазары кӧрілче. Республиканың 30 чылына чарыдылған пайрам алғым таныхталар. Килген чонға кӧріп хайхаҷаң ниме кӧп полар. Муниципальный образованиелернің, ну, чайлығ конкурс, я, хайди постарын кӧзітчелер, постарының муниципальный образованиелерін, оларды удурлапчалар, хайди улуғ, ол ідӧк марығ полча, хайди аалҷыларды удурлирға. Анаң андар спорт, я, площадказы пістің уғаа чахсы постарын кӧзітчелер, спорт площадказы, кӧп чон чыылча анда. Анаң пасха айран, талған площадкалары, детский площадка, я, ойын площадказы. Пӱдірігҷілер ідӧк тадар ибіҷектерінің хырларын наачылабызарлар. Ниме чоохтирзың, хар, наңмыр, кӱн алтында турчатхан нимелер пу тусха читіре изігленіп парғаннар. Пу тоғыстардаң пасха ікі кічіг сцена пӱдірілер. Оларның алнында одырчахтар турғызылар, килген чонға чайаач устарның ойынын кӧрерге истіг полар. Пу сценаны хайны піс ит салғабыс, пілбинчебіс, ниме анда полар, ниме идерлер. Но пістің, ниме, тоғызыбыс аны ит саларға мағат, качественно, чтоб ханҷа даа кізі сыххан и танцевать полған анда, ол одыл парбаан, пірдее хайди пол парбаан. Сағай чазызы аалҷыларны прай сілиинең удурлирға тимненче. Че халғанҷы туста республикада чуғынҷах ағырығ коронавирус тың тарап сыхты. Аннаңар ӱлӱкӱннің полары ікінҷілестіг. Че пӱӱнгі кӱнде пістің ам даа чарадығ пирілбеен ол ӱлӱкӱнні иртірерге. Пістің Хакас Республиканың правительствозы піске пічік ыс пирерге кирек, чарадылған, ӱлӱкӱнні иртірерге чаратчаң чаҷын сахтапчабыс. Аннаңар. Пӱӱн коронавирустаң тоғыр кӱресчеткен штаб тестегі чыылиин иртірер. Анда Тун пайрамның ӱлӱзі пілдістіг пол парар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.